Nyuam qhuav tsim tau tsis tshua ntau heev, leej twg nyiam nyiam npas nyas kaj ces tuaj na. Ces caij ntuj nag seb zoo cas. No tus tswv tsim na, thov koj sim tig tuaj tom no seb. Leej twg txaus siab tuaj ncig tuaj, tseem tab tom yuav npaj tsim kom ntsa iab no. Muaj viav vias, viav vias na, muaj ntau yam. Coj nej mus saib puag saum hauv tsua ntxiv seb zoo li cas lawm. No yog mus saum hauv tsua lawm. No rau saud, puas deb thiab? Tsis deb thiab los? Muaj txhia yam txhia tsav, leej twg nyiam tuaj mus ncig los tuaj na. No yog koj sau koj lub npe cia ntag no yom. Roob Paj Zoo Nkauj Nom Tub Hawj. Roob Paj Zoo Nkauj Nom Tub Hawj. Tseem tab tom tsim, koj twb tsim tau tsawg xyoo lawm? 2021 tau ob peb xyoos no tab sis mas ib leeg xwb tsis muaj tus nrog yus tsim ces twb yog tsis muaj thwm thiab. Leej twg ho muaj thwm xav xab nab xab num los tuaj lawm. Tej kev no yeej yog mam mam tsim mam mam tsoo. Ua cuag Meskas es mam mam ua ib yam zuj zus xwb os. Tsis has phij xoj. Zoo nkauj tshaj li. Muaj ib lub tsev nyob puag saum no, kom lawv muaj ib lub chij tuaj tsa ib yam uas puag mus nguas ces zoo nkauj. Meskas twb tuaj tuaj thiab pob. Npas nyas kaj zoo kawg. Txog kiag lub tsev pw lawm. Saib puag saum hauv tsua kiag. Tej no yog koj mam ev av tuaj cog. No, tsob no yog nrov cov pas. Qhov av no tsis yog tias nws muaj nws ho, yog ev puag hauv taw tsua tuaj cog. Qhov no los ib yam li, mas tuaj tauv lub no mas los tuaj cog paj. Cov no na, zaum thaij duab, chaw zaum thaij duab. Muaj paj pom. Nram no los muaj paj ntau lawm. Cov no, cov av no puav leej yog ev hauv tuaj cog xwb lauj yom hlob yom? Hais muaj ib lub qhov tsua thiab los? Koj puas tau ua chaw pw hauv li na? Ua hauv no. Sim mus nkag nkag mus pw kiag seb yom.